Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam illa ittqeṣṣir waḥid imdukal-is. كان يمزح عليه الصلاة والسلام. Walakin ay aytma, aqeṣṣer n Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ibna f lḥeqq. Aqeṣṣer n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ibna f ṣṣidq. Walihada aqeṣṣer i yellan, lmuzaḥ i yellan ibna f lekdeb, d wayi i d lmuḥerrem, d wayi ur d-yewwi ara. Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tusa-d yiwet n temɣart ar ɣur-s, tenna-yas: "Ya Rasul Allah, dɛu-yi-d s lmaɣfira, dɛu-yi-d i wakken ad yi-yeɛfu Ṛebbi lɛalamin, i wakken ad yi-yeǧɛel Ṛebbi lɛalamin min ahli lǧenna." Inna-yas Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, inna-yas: "Ur teɛlimeḍ ara annu timɣarin ur ttekcament ara ɣer lǧennet?" Fa truḥ ad tettru. Umbeɛd ittaḍsa Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, inna-yas: "Ur teɛlimeḍ ara annu lxalat yawm lqiyama ad ilint d timeẓyanin?" Inna-yas: "Ur teqqareḍ ara awal Ṛebbi lɛalamin: إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا." Ṣaḥ. Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam iqeṣṣer did-s, walakin lmuzaḥ-ines d lḥeqq. Fa inna-yas: "Timɣarin ur ttekcament ara lǧennet." Ṣaḥ, timɣarin ur ttekcament ara lǧennet, walakin ad kecment d timeẓyanin, ad kecment deg leɛmer-nsent akken ma llan, s lxalat s irgazen, 33 sna. Akken i d-inna Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: كان يمزح ولكن مزاحه حق. Tusa-d yiwet n tmeṭṭut ar Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam i wakken ad t-id-testeqsi f urgaz-is. Inna-yas Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: "Menwi i d argaz-im?" Tenna-yas: "Leflani." Inna-yas Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: "Wani i yesɛan akken amellal g allen-is?" Tenna-yas: "La ya Rasul Allah, ur yesɛi ara amellal g allen-is." Inna-yas Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: "Bala, yesɛa amellal g allen-is." Tenna-yas: "La wallahi ya Rasul Allah, ma yesɛa amellal g allen-is." Fa inna-yas Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: "ما من أحد إلا وفي عينه بياض." Kul yiwen zi-neɣ yesɛa amellal g allen-is. Deg rriwaya iṭen, txeẓẓer g allen-is ad tẓer ma yella amellal neɣ xaṭi. Fa inna-yas: "ما شأنك؟" Acu kem-yuɣen? Tenna-yas: "Inna-yi-d Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam tesɛiḍ lḥaǧa d tamellalt g allen-ik." Inna-yas: "Ih." Inna-yas: "Ur tettwaliḍ ara lketṛa n wallen-iw d amellal, d azuḥkan, d aberkan?" Fa Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam كان مزاحه حق. Ama ay aytma, aqeṣṣer i yellan ibna f lekdeb, aqeṣṣer yeɛni ara d-yawin lɛadawa, aqeṣṣer ad d-yawin lmacakil, fa wayi ay aytma amr muḥerrem, wayi iḥerrem-it Ṛebbi lɛalamin.